ta kondena, mi a hasi un petishon na Parlamento di Aruba, na e parlamentarionan, pa no divulgá e kasonan di siudadanonan unda ku nan nòmber, fam, unda nan ta traha, datosnan di banko, tur ta ta den investigashon. Pasobra riba petishon di nos CAD bin hasi un kòntròle pa wak, ban bisa, bon òf mal uso di e sistema i tambe tambe kon nos ta atendiendo ku e programa aki en bista atrobe fase no ta ta eksistí niun kaminda, el a wòrdu kreá na Aruba. Pero e problemanan pasobra avp mas Akshon 21 kier atribuí e problemanan pa e motibu ku nan a vota kontra. Den personanan ku haya dubbele betalingennan, 35 persona a risibí dubbele betaling i ora ku nos a detektá dubbele betaling ke men por ehèmpel un ora ku nos a kuminsá ku fase e promé otorgashon bo ta haye den un tranche di tres luna ke men bo ta haye pa luna di aprel, bo ta haye pa luna di mei, bo ta haya den pa luna di yüni. No ta tin prolongashon tur luna ainda. I na mei loonsubsidie a kuminsá, subsidio salario. Ke men, e momentonan ei e dos programanan a overlap otro. I inmediatamente ku den kontrol ku SB eseinan ta ta wòrdu kontrolá i detektá, sea bo e ta wòrdu verrekend òf e ta wòrdu bo loonsubsidie ta wòrdu pará òf bo fase ta wòrdu pará, no? Anto e ora pa nan pa kon ta bisa pa bo pa nan verrekenen pa asina bo no keda ku e èkstra plaka pasobra atrobe idea ta ta pa e plaka rende pa nos yuda mas hopi hende posibel. Personanan ku a risibí fase i bijstand, 49 persona. Inmediatamente ora ku nos a detektá esaki a tuma akshon i sea probablemente nan bijstand a wòrdu pará pa asina te ora ku nan por kuminsá kobra bijstand bèk ora ku e plaka ku nan a haya a wòrdu kuminsá usa. Boso sa ku tin bijstand di bijstand ta 450 florin. Tambe tin bijstand mas alto si, depende si bo ta bo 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 no ta apto pa traha riba merkado laboral. Hendenan ku a kobra penshun i fase. Gobièrnu di Aruba konsientemente riba proposishon di mi a bai Ministerraad pasobra nos haya konseho hurídiko ku si tin tin penshonado ku no tin sufisiente aña ku a biba na Aruba no ta hayando un penshun di behes kompleto, ku tin un trabou, nan ta traha security, nan ta traha unda ku ta pa nan por mantené nan mes. Bo por weten e hecho ku e ta penshonado pero e ta trahadó tambe i a base di e prinsipio di igualdat a tuma e desishon E tambe ta perde trabou, apesar ku e tin penshon, e ta bin na remarka pa fase.